Ува ёросысь Узей-Тукля культура юртын котькыӵе амалъя шунтӥськизы ини. Нырысь валысь котельнойзы эгырен эстӥськиз. Собере электро дыкужымен ужасьсэ пуктӥзы. Верантэм кезьыт улӥз. 2006-тӥ арын централизованной каремзы бере гинэ шӧдскымон шуныт луиз. Азьло милям вал омыртӥ ортче вал, юбос вылын сылэ вал. Бинялъямын, но отысь шуныт-то кошке, хоть бинялъямын ӧвӧл, и сое али тӥни лэсьто ини музъем ултӥ ини. Медам шунытэз кошкы. Малпасько, шуныт луоз, озьы ик, может, золгес но шуныт луоз. Учком, мар луоз ни. Узей-Тукля гуртысь газэн эстӥськись котельной клубез, школаез, нылпи садэз, кибашлы юртэз шунтэ. Огъя 700 метр шуныт нуись гумыосты вошъяны кулэ. Долгий срок эксплуатации сетей уже, плюс объекты важные, социальные, которые не терпят каких-то перебоев в теплоснабжении. Азьвыл аръёсы кыскем корт гумыос 20-25 арлы гинэ тырмо. Али соос сыномемын ини. Соосты дырыз дыръя вошъяны кулэ. Марысь мар ке кезьыт тол куазь нокинэ но номыре но уз жаля, кынтоз. Корт гумыосты али туаланэныз вошто. Таиз обычный трубалэсь кыклы больше срок ужалоз соос. 10-лы теплопотерез ӧжытгес солэн, тӥни та трубалэн. И кыклы ӵалякгес понны, чем обычный, бесканальный прокладка, чем канальный. Узей-Тукля гуртын гумыосты вошъян ужъёслы элькун бюджетысь 1 миллион 300 сюрс манет вуиз. Ужъёс ӝеганъёстэк мыно. Арня ӵоже соос быдэстэмын луозы. Али милям уж мынэ нормально. Так, экскаватор копа, труба вань, электрод вань, всё. Ужаськом, без перекуров, можно сказать. Азьвыл аръёсы Узей-Тукля клубын Выль ар шулдыръяськон шубаосын ортчылӥз. Табере векчи дӥськутэн но уд кынмы. ЖКХ удысын ужасьёс со понна ик тыршо. Туэ нокыӵе могӟетъёс ӧвӧл. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.